Mango float. Mango float. Hey ma'am, hey sir. Ma'am, mango float mo din ma'am. Mango float ma'am. Tamis ka na siya. Gamaya pa ng kugalin. Tamis ka na ito mango float ma'am. Sige na mo ma'am. Tama ma'am. Tamis ka na siya ma'am. Kamu ma'am, sa ganahan mo ma'am. Mango float ma'am. Pinaka the best na ma'am. 55 lang. So what's up mga Eskilwag? Yata rin yung public mga surag nun ha. Tari yung Plaza Independencia sa syudad ba? Mango float. Mango float. Boss, mango float boss. Nagpila na boss? Pila na boss. Tamis ka boss. 25 boss. 25? Oh, 25. Tamis ka na boss. Tamis ka na boss. Basta mga gwapo boss. Ba't tanso na boss? Mango float boss. Ano pinakalitera ng mango float boss? Mango float. So mao na itong water ng mga Eskilwag diri sa Plaza Independencia diri sa syudad. So ari na po ta diri mag-inamaw mga Eskilwag. Wala na kailangan diretso na dito. Ma'am. Kaya tayo mango float ma'am. Tamis ka ni ma'am. Pawasa ka ng kainit ma'am ba? Hindi totoo. Barato ka na ma'am. Dili na ma'am. Huwag yung intindi ito, Pilipitan. Ma'am, basta ganahan mo ma'am ba na o pa ma'am, hatag og pritis nyo ma'am. Basta ganahan mo ma'am ba, kuhan ma'am ba? Ma'am. Bising ko barato ka na ma'am, tamis na, para katamis yung smile ma'am. Yun na ma'am na, para katamis yung smile ni ma'am. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Tamis kayo ni ma'am, mo ni pinakadabis nga mango float gihimo na to ron ma'am. Tag 25 lang na ma'am. Ma'am. Mango float ma'am. Ma'am, tag 25 lang ma'am, barato na siya ma'am. Oh, pritis na siya ma'am. Ganihan, smile pa ba sila? Oh, karon mas tamis ni kayo. Kamu ma'am. Tag 25 lang ma'am, barato na, mahangyo ra ma'am, pritis ma'am. Kuan, basta mo palit lang ma'am. Ma'am, tamis kayo na ma'am. Dili lang. Ikaw ma'am. Dili na ma'am, nay pritis ma'am. Pritis ma'am. Ma'am. Kau yun gali sila ma'am. Dili lang ma'am. Ikaw ka ma'am, dili lang ma'am. Sige. Sige, salamat. Ako lang na ibalik yung klain ma'am. Mango float. Mango float. Ma'am, kamu na ma'am, mango float ma'am. Tamis kayo ni ma'am. Ma'am, mango float ma'am. Ma'am kayo ma'am, kaya init kayo ma'am. Papunin kayo. Barato na kayo ma'am, ma'am. Tag 25 lang ma'am. Basta mga gwapo ma'am natin, free ma'am, free taste ma'am. Hindi ma'am, libre, free taste ma'am. Makauyon mo ma'am. Free taste na ako ma'am. Pisag free taste. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Tamis pa rin sa mong smile ma'am. Free taste ma'am. Mango float ma'am. Kamatan. Kita ma'am. Lami ka, tamis ka na siya ma'am. Mo na pinaka-the best nga mango float ma'am. Dili lang mo ma'am. Free taste ma'am, natay free taste ma'am. Tamis ka na siya ma'am. Mango float bitaw na siya ma'am. Mango float ma'am. Dili mo ma'am. Na-free taste na ma'am. Tamis ka na siya ma'am. Dili lang. Dili lang. Sige. Salain lang nila ko ma'am. Tamis ng tangan siya ma'am. Dili mo kamahayan ni ma'am. Sige ma'am. Dili lang. Dili lang mo ma'am. Sige, salamat. Ato lang ako slain ma'am. Tamis pa ang tanis inyong smile ma'am. Mango float. Mango float. Hey ma'am, hey sir. Ma'am, mango float mo din ma'am. Mango float ma'am. Tamis ka na siya. Gamaya pa ng kugalin. Tamis ka na itong mango float ma'am. Sige na. Huwag mong subukan.
masisira ang buhay. Tama, ma'am. Tama, ma'am. Kami ka na siya, ma'am. Giantay mistake. Ka na siya, ma'am. Giantay mistake. Kamu, ma'am. Sa ganahan mo, ma'am. Mangguplot, ma'am. Uy, mangga. Pinaka-the best na, ma'am. Tamis ka na siya, ma'am. Kamay kagil halin mo. Lamig ka na siya, ma'am. Ganahan mo? Rock ba ito yan? Tamis ka na siya, ma'am. Tama, mangguplot, ma'am. Tag 25 na siya, ma'am. Pwede rahang niya, ma'am. Ayaw lang yan. Mango float, ma'am. Sir, mango float, ma'am. Tag 25 lang. Literal na manggo po. Mango float na siya, ma'am. Barato lang na siya, ma'am. Pero pinaka-the best na siya, ma'am. Sige lang niya. Dali lang mo, ma'am. Nato pretties, ma'am. Lami, tamis ka na siya, ma'am. Nice ka siya pagkabuhat, ma'am. Abi na mango Okay. float yun. Free sabaw, ma'am. Ay, nilagdinom. Free sabaw. Prank baby. Ito, nagbuhat ng video, ma'am. Literal yun, ma'am. So, dali lang mo, ma'am. Dali lang. Ma'am. Ito, ma'am. Ma'am, dito yung mangkuplot, ma'am. Siganahan mo, ma'am. Pawas ka init ba? Galing ha. Barato rin na ito mangkuplot, ma'am. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Mangkuplot, ma'am. Tamis kayo, ma'am. Mauni pinaka-the best ng mangkuplot sa itong paano, ma'am. Nga nahimo, ma'am. Dili lang mo, ma'am. Dili lang. Barato rin kayo, ma'am. Natay pretties, ma'am. Masig para maganahan mo, ma'am ba? Tagaan ta mong pretties, ma'am, para makauyon mo, ma'am. Ma'am. Bawas ka init, ma'am. Baka init yung panahon, ma'am. Dili lang, ma'am. Mangguplot, ma'am. Pretties na. Tagaan ta mong pretties, ma'am. Para, ma'am. Kamu, ma'am. Dili mo palit mangguplot, ma'am. Dili lang. Tritis mo pare. Pretties, ma'am. Mangguplot, ma'am. Mangga talaga. Dili lang. Dili lang. Tamis kayo na siya, ma'am. Ganahan mo. Kung ano yung pinaka-the best nga mangguplot, sir? Ganahan mo, sir ba? Barato na ka na, sir. Tahatan na ako 25, sir. Mura siya mango floating. Dili lang. Ikaw, ma'am. Tamis kayo siya, ma'am. Tamis pa niya mong smile, ma'am. Ay. Dili lang. Asi, dili lang. Ako lang nailibit sa lain. Salamat. Ayos ah. Okay, salamat.